Maria Lupita Gurule'nin ölüm ötesi deneyimi, kişisel tarih, ruhsal aydınlanma ve varoluşun kozmik anlayışını iç içe geçiren derin bir yolculuktur. Santa Fe, New Mexico'da doğan Maria'nın hayatı, küçük yaşlardan itibaren olağanüstü ruhsal karşılaşmalarla şekillenmiştir. 3 yaşındayken ilk ölüm ötesi deneyimini yaşamış ve bu deneyim sırasında daha sonra ruhsal anlayışının merkezine yerleşecek olan parlak, altın renkli bir kadın figürüyle tanışmıştır. Hayatı bir dizi ruhsal uyanışla ilerledi ve her olay onu en derin deneyimine hazırladı. Büyüdükçe Maria sık sık açıklanamaz vizyonlar ve önseziler yaşadı. Fiziksel dünyanın ötesinde bir gerçekliğin fısıltılarını hissetti. Bu ruhsal alemden gelen imgeler onun hayata bakışını şekillendirdi ve insan kaderini yönlendiren ilahi güçlerin varlığına olan inancını derinleştirdi. 27 yaşına geldiğinde ikinci çocuğu Bianca'nın doğumu sırasında yaşamını tehdit eden bir tıbbi olay yaşadı. Toksikoz ve preeklampsi komplikasyonları nedeniyle doktorları doğumdan hemen sonra tüp ligasyonu planladı. Ancak uygulanan spinal blok anestezi nedeniyle şiddetli bir reaksiyon geçirdi, nefesi kesildi ve kalbi durdu. İşte bu kritik anlarda Maria, fiziksel bedeninden ayrıldığını ve saf bilinç ile ilahi bir varoluş alanına geçtiğini deneyimledi. Başlangıçta bilinci, kendi bedeni üzerinde süzülüyordu. Tıbbi ekibin onu hayata döndürmek için gösterdiği telaşlı çabaları izlerken, içinde garip bir kopukluk ve derin bir kaygı karışımı hissetti. Bilincinin kıyısında panik anlık olarak belirse de, hızla her şeyin olması gerektiği gibi ilerlediğine dair içsel bir güven duygusu ve derin bir sükûnet tarafından sarıldı. Etrafındaki insanların çaresizliği ona uzak ve boğuk gelirken, bir yandan bedenine karşı endişe duysa da, diğer yandan bilinmeyen bir huzurun onu çağırdığını hissetti. Ancak yükseldikçe kendisini büyük, her şeyi kapsayan bir ışığın içinde buldu. Bu ışık yalnızca görsel bir deneyim değil, aynı zamanda hissettiği, duyduğu ve fiziksel algının ötesinde bir düzeyde deneyimlediği bir varlıktı. Kendi bedensiz formunun üstünde süzülme hissi ona açıklanamaz bir huzur verdi. Her şeyin tam da olması gerektiği gibi olduğu hissine kapıldı. Maria, parlak ve şefkat dolu bir varlıkla karşılaştığını anlatıyor. Onu içgüdüsel olarak Meryem Ana, yani Guadalupe Bakiresi olarak tanımladı. Bu varlık ona bir dizi vahiy sundu. Kutsal bir kütüphaneye götürüldü. Burası her ruhun varoluş kayıtlarını barındırıyordu. Burada yalnızca bir gözlemci değildi. Aksine bu kayıtlara aktif olarak dahil oldu, geçmiş deneyimlerine daldı ve farklı yaşamların seçimlerini ve sonuçlarını anladı. Kütüphanenin yaşayan, etkileşimli enerjileri ona olayları birçok farklı perspektiften, hatta kendisine zarar veren bireylerin bakış açısından görme fırsatı sundu. Bu deneyim, tüm ruhların birbirine bağlı olduğu anlayışını derinleştirdi. Geleneksel kitaplardan farklı olarak bu kayıtlar dinamik ve etkileşimliydi. Olayları geçmişin sıradan bir anlatımı olarak görmek yerine doğrudan içine girerek farklı rollerin ve bakış açılarının içinde kendini buldu. Özellikle kendisine zarar vermiş kişilerle yer değiştirebilmesi, ruhların nasıl birbirine bağlı olduğunu kavramasına yardımcı oldu. Bu süreç sayesinde Maria, reenkarne olmanın anlamını ve tüm varlıkların birbirine bağlı olduğunu derinden kavradı. Ruhların belirli dersleri öğrenmek için insan olarak dünyaya geldiğini ve ilahi bir amaç tarafından yönlendirildiğini anladı. Ayrıca insanlığın önemli bir enerji dönüşüm sürecinin ortasında olduğunu ve daha yüksek bir bilinç seviyesine geçiş yaptığını öğrendi. Ona aktarılan bilgiye göre bu değişim ruhların acı ve kısıtlamalardan kurtulup ilahi potansiyellerini gerçekleştirme fırsatıydı. Bu deneyim, Maria'ya evrenin yapısı hakkında da derin içgörüler sundu. Boyutlar arasındaki etkileşimi gözlemledi ve insan algısının gerçeğin yalnızca çok küçük bir kısmını görebildiğini fark etti. Kara deliklerin yalnızca yutucu boşluklar olmadığını, aksine kozmik denge içinde işleyen ve beyaz deliklerle enerji ve bilinç akışını düzenleyen varlıklar olduğunu gördü. Ayrıca her insanın içinde ilahi bir parçacık taşıdığını ve bunun uyandırılmayı bekleyen saf bir yaratıcı güç tohumu olduğunu öğrendi. Kozmik vahiylerin ötesinde Maria aynı zamanda kendi hayatının derin bir incelemesine tabi tutuldu. Varoluşunun her anını tüm yönleriyle deneyimledi. Yalnızca kendi duygularını değil, aynı zamanda eylemlerinin başkaları üzerindeki etkilerini de anladı. Bu yaşam incelemesi yargılayıcı değildi. Aksine öğreticiydi
ve ona deneyimlerinin amacını ve tüm ruhların birbirine nasıl bağlı olduğunu anlamasına yardımcı oldu. Önceki yaşamlarına dair kesitler de gösterildi. Burada yaşamdan yaşama taşınan belirli dersler ve kalıpları fark etti. Maria'nın kutsal kütüphanedeki deneyimi daha büyük bir yolculuğun yalnızca bir parçasıydı. İlahi bilgelik katmanlarına daha derinlemesine götürüldü ve varoluşun doğası hakkında büyük bilgiler aktaran aydınlık varlıklarla tanıştı. Bu varlıklar, insan ıstırabının genellikle ilahi kökenlerimizi unutmanın bir sonucu olduğunu açıkladı. Gerçek doğamızın farkına vardığımızda acıyı aşarak sevgi, amaç ve uyum içinde yaşayabileceğimizi gösterdiler. Bu yolculuk sırasında Maria, bilgelik dolu varlıklardan oluşan bir konsey ile de karşılaştı. Bu ışık dolu varlıklar büyük bir şefkat ve bilgelik yayıyorlardı. Ona rehberlik ederek ölüm ötesi deneyiminden öğrendiği dersleri sindirmesine yardımcı oldular. Telepatik iletişim yoluyla her ruhun bir amacı olduğunu ve hayatın zorluklarının büyüme fırsatları sunduğunu açıkladılar. Ayrıca ruhların dünyaya gelmeden önce belirli dersleri öğrenmek için yollarını özgür iradeyle seçtiklerini vurguladılar. Maria ayrıca düşüncelerin ve niyetlerin gücünü anlaması için yönlendirildi. İnsanların düşünceleri, sözleri ve eylemleriyle yaydığı enerjinin evrende yankılandığını öğrendi. Ölüm ötesi deneyiminden döndükten sonra Maria bu dersi hayatına bilinçli olarak uyguladı. Günlük etkileşimlerinde sevgiyi ve pozitifliği seçti. İnsanlara nazik ve anlayışlı yaklaştığında onların da aynı şekilde karşılık verdiğini ve bunun kendi çevresinin ötesine uzanan bir dalga etkisi yarattığını fark etti. Maria'nın yolculuğu, ölüm ötesi deneyimlerin dönüştürücü gücüne bir kanıt niteliğindedir. O yalnızca kendi yaşamını değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda başkalarına da ilham verdi. Anlatıları ve ruhsal rehberliği aracılığıyla birçok kişiyi daha derin anlamlar aramaya, içsel benlikleriyle yeniden bağlantı kurmaya ve ilahi potansiyellerini keşfetmeye teşvik etti. Onun hikayesi, her ruhun büyük bir varoluş ağında hayati bir rol oynadığını ve hepimizin içimizde sınırsız sevgi ve yaratıcılık taşıdığımızı hatırlatıyor. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Maria'nın bu anlayışı başkalarına dokunarak yayılmaya devam etti. Özellikle mücadele eden bir bekar anneyi yeniden güven kazanmaya teşvik etmesi, onun bu bilgileri nasıl uyguladığını gösteren en çarpıcı örneklerden biri oldu. Maria, ona duygusal destek vererek ve de ruhsal içgörüler paylaşarak kendine inanmasını sağladı. Sonuç olarak kadın istikrarlı bir iş buldu ve çocukları için daha iyi bir gelecek kurdu. Bu küçük ama güçlü şefkat hareketi, tek bir iyilik eyleminin birçok hayatı nasıl etkileyebileceğini gözler önüne serdi. Benzer şekilde Maria'nın yalnızca varlığıyla, yol göstererek ve kendini kabul etmeye teşvik ederek derin duygusal yaralar taşıyan bir arkadaşına yardım edebilmesi, niyetin ve bilincin dönüştürücü gücünü gösterdi. Bu farkındalık, ona her şeyin nasıl birbirine bağlı olduğunu ve sevgi ile şefkatin kolektif bilinç üzerindeki güçlü etkisini açıkça gösterdi. Maria, dünya hayatına geri dönmeyi seçtiğinde kendisini sanki büyük bir yükseklikten düşmüş gibi bedenine doğru çekilirken hissetti. Damarlarından geçen yakıcı bir soğukluk hissiyle birlikte sanki kurşunla kaplanmış gibi ağırlaşan uzuvları üzerinde ezici bir yük hissetti. Göğsü sıkıştı ve ilk bilinçli nefesini almaya çalışırken keskin bir acı akciğerlerine yayıldı. Ağırlık ve yerçekimi ona çökerken, az önce yaşadığı hafiflik ve özgürlük hissiyle çarpıcı bir zıtlık oluştu. Bedeni ve ruhu arasındaki uçurum o kadar büyüktü ki, bir anda varoluşunun kırılganlığına dair derin bir farkındalık yaşadı. Bu geçiş, sanki sonsuz bir ışık alanından aniden koparılıp yoğun, sert fiziksel varoluşa itilmiş gibi hissettirdi. Bedeninin ağırlığı neredeyse dayanılmazdı. Her sinir acıyı yeniden hissediyor, her kas yerçekiminin altında eziliyordu. Ruhsal huzurun sınırsızlığı ile fiziksel bedenin kısıtlayıcı kırılganlığı arasındaki keskin zıtlık, onun için büyük bir şaşkınlık ve üzüntü dalgası yarattı. Sanki etten bir kafese hapsedilmiş gibi hissetti, aniden fiziksel varoluşunun sınırlarını ve insan hayatının yüklerini fark etti. Gözlerini açtığında etrafında yoğun bir şekilde çalışan tıbbi personeli
ve onu solunum cihazına bağladıklarını fark etti. Ruhsal alemin sonsuz huzurunu ve sevgisini deneyimledikten sonra fiziksel dünyanın sert gerçekliğine dönmek, anlaşılması zor bir şok etkisi yarattı. Takip eden yıllar zorlu geçti. Maria, derin bir depresyon ve yabancılaşma hissi yaşadı, yeni kazandığı bilgileri günlük yaşamın sınırlamalarıyla nasıl uzlaştıracağını anlamakta zorlandı. Ancak zamanla amacını kucakladı. Deneyimlerini paylaşarak başkalarının kendi ruhsal potansiyellerine uyanmalarına yardımcı olmak. Dua, meditasyon ve rehberlik yoluyla ölüm ötesi deneyiminden sonra ortaya çıkan yoğun duyarlılıklarını ve sezgisel yeteneklerini yönetmeyi öğrendi. Maria'nın yolculuğu, ölüm ötesi deneyimlerin dönüştürücü gücünün yalnızca kendi hayatında değil, ona dokunan herkesin hayatında nasıl etkili olduğunu gösteren bir kanıttır. Anlatıları ve ruhsal rehberliği aracılığıyla birçok kişiyi daha derin bir anlam arayışına girmeye, iç benlikleriyle yeniden bağlantı kurmaya ve ilahi potansiyellerini benimsemeye teşvik etti. Deneyimleri, kişisel krizlerden geçen bireylere rehberlik etmesine ve onların kendi içlerindeki umudu ve amacı bulmalarına yardımcı olmasına yol açtı. Vahiylerini paylaşarak, varoluşlarının daha derin bir anlayışını arayanlar için bir rahatlık ve aydınlanma kaynağı haline geldi. Maria'nın hikayesi, evrenin karmaşık tasarımını vurguluyor, her ruhun büyük, birbirine bağlı bir bilinç ağında hayati bir rol oynadığını gösteriyor. Onun deneyimi, insanlığa kendi ilahi doğasına uyanması, korku ve ayrılığı aşması ve içimizde var olan sınırsız sevgi ve yaratıcılığı kucaklaması için bir davet niteliğindedir. Ölüm ötesi deneyimini paylaşarak, Maria Lupita Guru ile fiziksel dünyayı aşan bir gerçekliğe bir bakış sunuyor. Sevginin temel güç olduğu, bilginin canlı olduğu ve her ruhun kendini keşfetme ve evrim yolculuğunda olduğu bir alem. Onun içgörüleri, yaşam ve ölüm hakkındaki geleneksel anlayışlara meydan okuyarak, varoluşumuzun kutsallığını ve hepimizin içinde yatan sonsuz potansiyeli fark etmemiz gerektiğini vurguluyor. Maria yolculuğunu paylaşmaya devam ettikçe diğer insanları kendi ruhsal potansiyellerini keşfetmeye teşvik etmeyi umuyor. Birçok toplantıda konuşmalar yaparak deneyimlerini ve içgörülerini paylaştı ve bireyleri kişisel ruhsal uyanışlarında yönlendirdi. Özellikle etkileyici bir örnek, kendine güvensizlik ve korkuyla mücadele eden genç bir kadına rehberlik etmesidir. Ona meditasyon ve öz farkındalık tekniklerini benimsemeyi, öğreterek hayatını dönüştürmesine yardımcı oldu. Bu bağlantılar aracılığıyla Maria, ilahi bilginin günlük hayattaki gücünü sergiliyor ve daha derin bir anlam arayanlara cesaret veriyor. Maria, bireyleri meditasyon, öz farkındalık ve ilahi olana daha derin bir bağ kurma yoluyla bilgelik arayışına girmeye teşvik ediyor. Her insanın kendi yüksek benliğine uyanma ve sevgi, amaç ve anlayışla dolu bir yaşam sürme yeteneğine sahip olduğuna inanıyor. Deneyimi, bizlere fiziksel bedenlerimizden çok daha fazlası olduğumuzu hatırlatan bir umut ışığıdır. Bizler sonsuz bir büyüme ve aydınlanma yolculuğunda ilerleyen varlıklarız. Bu bilgeliği benimseyerek insanlık daha büyük bir gerçekliğe yükselme fırsatına sahiptir. Sevgi, birlik ve yüksek bilinçte yoğrulmuş bir dünyaya. Maria'nın içgörülerini hayata geçirmek isteyen bireyler, farkındalık geliştirme, günlük etkileşimlerinde şefkati uygulama ve meditasyon veya öz farkındalık yoluyla daha derin bir ruhsal anlayış arayışı içinde olabilirler. Bu ilkeleri benimseyerek insanlar yalnızca kendi yaşamlarını dönüştürmekle kalmaz, aynı zamanda uyum ve anlayışı teşvik eden kolektif bir uyanışa da katkıda bulunurlar. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan, beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru-cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer ÖYD deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.